Lakhipuronline Manipuri September ki tang Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroi Pao. Kasar Police na haukiba pung kunmarigi manungda fake doctor ani amaga suphakre. Manipuri Sahitya Parisad Assam Lakhipur District Committee na Professor Abdul Said Chaudhary na laikidapata awapa phungdorakli. CP Radhakrishnan bu laibaka sekitara mga suba Vice President oina khankre. Bharat ki ahanba digital census mathang chahi ki October thadagi hauragani. Nepal da iho kansilakli social media ki athing balokthokrabasu irangdi hojik sunim thadri. Assam lengak na artist sing the pension amadi sel ki mateng pinanaba darkas kaukre. Assam Public Service Commission na grade 4 gi post kun gi damak online application kauri amasung jiribam da sanariba kang tournament ngasi MITLA jiribam ga YLCA dibong kuno ga sanaragani. Hojik mapung oiba pau tabirase. Kasar Police na haukiba pung kunmarigi manungda thi humbagi thabak chataduna Dr. Saramba ani amaga suphare. Assam Council of Medical Registration gi Anti-Quackery Cell gi Vigilance Officer Dr. Abhijit Niyok na thamkiba wakat ki matungina masana masabu gastroenterologist amasung diabetes ki expert ni haina saktak lamba Silchar dagi Pankaj Chaudhary amasung masana masabu MBBS doctor ni haina saktak lamba Kalain gi Basanti Pharmacy dagi Subir Chaudhary ngarang phare. Kasar gi Senior SP Numal Mahatana ngarang paumi singda phongdoki bada Pankaj Chaudhary na mahaki minga manaba Pankaj Chaudhary koba atopa Uttar Pradesh ki asengba doctor amagi degree amasung registration number season aduna Silchar gi clinic amasung pharmacy kayada ana layeng duna lakhibani haire. Amaromda Kalain dagi phakraba Subir Chaudhary na asengba degree amata paidana masana masabu MBBS doctor ni haireduna matam kaya ge mamangdagi layengduna lakpani haire. জিলাখনত চলি থকা ভুৱা চিকিৎসকৰ বিৰুদ্ধে আমাৰ অভিযান অব্যাহত আছে আৰু যোৱাকালি আৰু আজি পুৱা আমি দুটা অভিযান চলাইছিলোঁ আৰু যোৱাকালি চলোৱা যিটো অভিযানত আমি এজন ব্যক্তি তেওঁ নিজকে এজন গেষ্ট্ৰ'এন্টাৰলজিষ্ট আৰু ডায়েবেটিছৰ এজন বিশেষজ্ঞ চিকিৎসক ৰূপে তেওঁ কাৰ্যৰত হৈ আছিল। তেওঁৰ নাম হ'ল পংকজ চৌধুৰী। তেওঁ সেকেন্ড লিংক ৰোডত থাকে আৰু ইয়াত বিভিন্ন অঞ্চলত শিলচৰত তেওঁ চিকিৎসা সেৱা আগবঢ়াই আছিল। ফুটপুজ কালত দেখা গ'ল যে এজন একে নামৰ এজন বেলেগ ব্যক্তিৰ যি তেওঁৰ নামত তেওঁ এই চিকিৎসা সেৱা চলাই গৈছিল আৰু বেলেগ নামৰ যিজন ব্যক্তি আছিলে তেওঁৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নম্বৰ হ'ল একে গতিকে তেওঁ সেই নামত তেওঁ এজন বৈধ চিকিৎসক তেওঁ আছে গণ্ডা উত্তৰ প্ৰদেশত তেওঁৰ নাম লৈ তেওঁ নিজৰ নাম বুলি কৰি ইয়াত তেওঁ ভুৱা চিকিৎসা চলাই আছিলে তেওঁ আৰু দ্বিতীয়টো অভিযানত আমাৰ আজি পুৱাই এটা অভিযান চলিছিলে কালাইন অঞ্চলত আৰু তেওঁ এজন ব্যক্তিয়ে তেওঁ নিজকে MBBS চিকিৎসক হিচাপে তেওঁ এটা ফাৰ্মাচী খুলি তাত তেওঁ এটা চিকিৎসা সেৱা আগবঢ়াই আছিলে। তেওঁৰ নাম হ'ল সুবীৰ চৌধুৰী আৰু আমি দেখা গ'ল তেওঁক পৰীক্ষণ কালত দেখা গ'ল যে তেওঁৰ কোনো বৈধ ডকুমেণ্ট বা তথ্য নাই। Manipuri Sahitya Parisad Assam Lakhipur District Committee na Parisad asige Central Committee ki Vice President oibiramba Professor Abdul Said Chaudhary na laikidabada awaba phongdokre. Ngarang September gi tang 8 laibak pokpa numit ki nungtil pung mari taba matamda Manipuri Sahitya Parisad Assam Lakhipur District Committee gi khudaki oiba mifamama konjaglakai da laiba Manipuri Guest House ta phamki. Parisad ki Lakhipur District Committee ki President Laisungbam Robindro na mifama pu amadi lamdamasigi ahal Lukram Mohendra Singhana akhanaba mithung oina blais te lengsinki. Haukiba September gi tang mari sagol sanimita laikhidraba Manipuri Khunaida masak nairaba Nehru College Poilapul gi Principal in Charge oibiramba madi Manipuri Sahitya Parisad Assam gi Vice President so oiduna patam kuina Khunai gi Sahitya na chingba hiram kayada chauna thawai pubiramba Professor Abdul Said Chaudhary bu ningsingduna minute ani tumina leiduna condolence ki tharomadu pangthokhi. Mifamda Nehru College dagi potharaba ojani Professor P. Raj Bihari amadi
Professor Y. Rasbiharina Laikidraba Oja Abdul Sahid Chaudhuri ki matangda nohuna na ningamdaba wapum kaya phongdokhi mifam ga bari leinana Ingudam Nilbir Sapam Robindro Sorai Sam Gorobabu Thiam Gyanendra Ahongbam Nilkumar na chingba member kaya na saruk yaduna awaba phongdokpagi mikub atuda wapam kaya thambiki haina Parisat ki Lakhipur District Committee ki Secretary Ingudam Nilbir na phongdorakle CP Radhakrishnan Bharat ki 15 suba Vice President oina khalle National Democratic Alliance NDA gi mihut Chandrapuram Punuswamy Radhakrishnan CP Radhakrishnan na vote chamri ge yankhai ni thoi phangduna mai pakhe Maharashtra gi Rajyapal oriba CP Radhakrishnan na Opposition India Bloc ki mihut Supreme Court ki hanagi Judge B Sudarshan Reddy bu maithiba pikhe Ngarang anoba Sangsad Bhavan da pangthokiba mikal asida Pradhan Mantri Narendra Modi ga loinana Lok Sabha amasung Rajya Sabha ki member singna vote thadakhe panba jai Hanagi Uparashtrapati Jagdeep Dhankar na haukiba July thada pham thadokibadagi mikal asi pangthokibani Bharat ki ahanba digital census mathang chahi ki October thada horagani haina Kendra Sarkar na lauthokre census ki data khomgatpagi thorang asi mapung phana smartphone gi matengna akhanaba mobile app sijanatuna pangthokani haire Kendra gi lenga ki thorang asi gi matungina census ki thabak asi phase ani thokna pangthokadori ahanba phase oina mathang chahi ki October tang amadagi Ladakh Jammu Kashmir Himachal Pradesh amasung Uttarakhand da census asi haugani aduga ani suba phase da lising aniga kuntaret ki March ki tang amadagi leibak ya topa topa rajya singda haudokani haire census ki thabak sing asi ki damak semgat liba mobile app asi English amasung Bharat ki ate atopa lol singda su phangan gadori panbayai Bharat ki kon kon ba census lising aniga 13 da pangthokhi ain gi matungina census adu lising aniga 13 da pangthokadabani adubu corona laichet na maram oiraga pangthokpa ngamkhidabani Nepal da social media thingjin khibagi mayokta haurakiba akanba ihona Nepal ki Pradhan Mantri KP Sharma Oli pham thadokre Generation Z haiban harol singi ningthaukaban mitagi chatharakiba iho asida miyoi 18 sikre chahum hena asoka pannangkre phibam asina maram oiduna leibak asigi mantri khara army gi helicopter sijanaduna sapagadaba mafam singda puthokre khongjang changsiliba naha singna rajniti gi luchingba sing cabinet mantri singi yung kaya amadi party ki office kaya yauna mai thadokre hairi iho kansilapana Pradhan Mantri KP Sharma Oli mahaki pham thadokpagi cherol pisinkre Rashtrapati Ramchandra Paudelna mahaki pham thadokpagi cherol adu ayaba pikre anoba sarkar ama semgatpa phawbagi manung asida Olida caretaker sarkar gi thodang sinakre masigi mamangda mahakna leibak aduda thamlamba social media gi athingba du lokthokrabani adubu irangdi lepa khawba letri thodok amada selthumgi mantri Vishnu Prasad Paudel Kathmandu gi lambi singda khongjangda saruk yariba naha sing aduna yamna tathi tawaina tawbiba thengrakhi Rashtrapati Ramchandra Paudelna khongjang changsiliba miyoi singda thodok asigi matangda waroisin ama poraknanaba wari sananaba haijakre panbajai leibak asida sarkarna register tawdaba social media platform kuntaruk thingjin khibagi matungda Facebook YouTube amadi X na chingba social media site haukiba irai numitagi athingba thamkibadagi iho asi haurakibani Bharat Sarkarna Nepal gi phibam leptana yengsilli amasung Nepal da leiriba Bharat macha sing Indian embassy ga paw phonana ba khangankre Air India amasung Indigo Airlines jauna Nepal lomda paigadaba flight pumnamak cancel tawkre Assam gi Directorate of Cultural Affairs na Rajya Sigi Kalakar Singi Damak Assam Award of Pension to Artists amasung Special Pension to Families haiba scheme asigi makhada darkas kaukre masigi damak online da application loba ngasidagi hauragani scheme asigi makhada Rajya gi art amasung culture gi lamda maroiba thodang loriba kalakar singda pension pigani masida sunatana Lakhidraba amasung awabagi phibamda leiriba artist singi imung manung singdasu special pension piragani haire Hiramasigi matangda online da apply tawduna application form pisinabagi damak silpisanmanassam.com hairiba website asida changnaba hairi application loksin bagi aroiba matam lakliba October gi 10 da oigani
Haksangi phibam mimanadaba amasung haugat kangkhatpada khudongchadraba artist-singgidamak akhanaba mateng pangani hairi. Hiramasigi matangda akupa marolgidamak Silpi Sanman Assam.com hairiba website asida changduna yengnaba hairi. Assam Public Service Commission APSC na makoigi office ki damak grade 4 gi post kun hapsinanaba notification thokre. Masigi damak online da application form loksinba September gi tang 8 dagi haukre. Mahi gi thak class 8 dagi na class 12 fawba oigedabani. Masidagi hena wangba mahi gi thak ki miyoi singna post asigi damak apply tawbo yaroi hairi. January gi tang ama lising ani ga kun manga phawbada masagi chahi 19 dagina nifu phawbugi manungda oigedabani. OBC gi damak chahi ahum komthokani. Apply tawrokpa miyoi Assam gi permanent resident oigedabani amadi Assam gi employment exchange da registration tawraba miyoi oigedabani hairi. Online da application pisin bagi aroiba matam October gi tang 9 ni. Akupa marol gi damak www.apsc.nic.in da changduna yengnaba hairi. District Kang Association Jiribam Nasinduna Babuparagi Lamlen Community Hall Kangsangda Jiribam Kasar Amadi Hailakadigi Kangkut Kunmathoi Nasaruk Yaduna Sanariba Taramanga Suba Late R.K. Lalasana Memorial Mix Kang Tournament Lisinganiga Kunmanga gi ngarang sanakiba pre-quarter final knockout round gi match da SAYCA Sorok Atingbina LECB Babuparabu Panjal Taranipan Taruk Tamaithi Hankre Mesasi R.K. Bijoy Sina Singna umpire aduga H. Inaupisak Singna scorer oibiki. Tournament asigi ngasi nungtil punga mataba matamda sanagadaba pre-quarter final knockout round match da MITLA Jiribamga YLCA Dibong Kunoga sanaragani. Energy Healing Center Rongpurda computer gi matenga Anauba madi ariba anabasingbo computer gi matenga layong khangdokpuna layengba hausare computer gi matenga makal makhagi anabasingi report lokthokpuna haksangi awatna machal kaya menkhananaba amadi supplement piduna naturopathy amadi magnetotherapy na layeng bajaragani maruwaina nupigi laina sing iwatpa angang khawgi laina angang oidaba nupa singi phambi sonbagi laina prostate gland chawthokpa kidney amadi ising marigi anaba nung leiba sinus diabetes BP stroke paralysis nerve amadi brain gi anaba khwang naba khutang chikpa spondylitis phai chingba liver amadi chakhau gi anaba piles wakhal gi anaba tumba yadaba sor chinba gi laina sine chingba layang da yaragani loinana matam sangna hu chenba hidak charakpadagi side effect amadi ida hu chenba toxin lairakpa iwatpa gi anaba koktanaba amadi steam bath ki kudongchaba leijare Silchar Rongpur Part 2 gi stone crusher manakta leiriba Energy Healing Center da ngasimak gengsimbirabu mangjongna appointment ki damak mobile number 9395732456 number asida call tobirakna bakhangajari. Bikasi Agro Producer Company Limited Singirbon Kasarna Puthokpa Lamdam asigi Laihaudagi Thokpa Cheng Ranjit Amadi Chengi Yamna Chingba Lakhipur Fulartol Poilapul amasung Silcharda condition kharagi makhada adomgi yumda delivery pinabagi khudongchaba thamjari khudongchaba silaunabagi damak mobile number 96138531227 natraga 94354055527 number asida order tobiba yaragani adomna leibiba cheng asina lomi singi sandan lambi oibata natana samasa sigi senbit ngondasu chauna mateng oiragani haibagi thajaba thamjari paujenjariba Bikasi Agro Producer Company Limited Singirbon Kasar Lakhipur online channel asibu yengbiriba singna pawasibu like amadi share tawbiu amadi hojik phawba channel asibu subscribe tawbidriba singna subscribe tawbiu Aroibada maroiba pau amukhanna Kasar Police na haukiba pung kunmarigi manungda fake doctor ani amaga suphakre Manipuri Sahitya Parishad Assam Lakhipur District Committee na Professor Abdul Said Chaudhary na laikidapata awapa phungdorakli
CP Radhakrishnan bu leibak asigi 15 suba Vice President oina khankhre Bharat ki ahanba digital census mathang chahi gi October thadagi hauragani Nepal da iho kansilakli social media gi athingba lokthokrabasu irangdi hojik sunem thadri Assam lengakna artist sing the pension amadi sel gi mateng pinanaba darkas kaukhre Assam Public Service Commission na grade 4 gi post kun gi damak online application kauri amasung Jiribam da sanariba kang tournament ngasi MITLA Jiribam ga YLCA Dibong Kuno ga sanaragani Lakhipur online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasi gi oinadi matang asida loijare